IFM News. IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. At one wanted person, ti natiliw, iti nagsina ng operasyon, iti Ilocos Norte. Umuna, iti asyuran, iti Batak, ti panakatiliw, iti agnagan Carl Kevin Parbo, nga agtawan ti Talupulukit Maysa, Maysang helper kinagindig iti Barangay Pimentel, iti Batak City. Ti panakatiliw ni Carl ket babaen ti Bileg, iti ward of arrest kini Parukat, manibod mismo iti First Judicial Region Branch 6 iti Batak City, agabo iti kaso na nga physical harm constituting less physical injuries. Narekomendaran iti piyansa nga 36,000 pesos para pelang kada to'y temporaryo nga inapan nakawaya-waya. Mismo nga ti pagtingan ti akusado iti nagaserbian iti ward of arrest ket simugo kada iti arresting officer apaman nga nakita ng tibit-bit dang warrant of arrest. Dagdaos matlang nga pasubli iti korte tinagtuodan ti ward of arrest ay tinadakamat at nga akusado. Sigon ti PNP iti agdama ket nasyat met kasad na gabuto na pa-medical examination kas proseso iti panakatiliw iti daan iti kaskaso. Iti sa bali pa Idol Dennis, manong tawin ito Carl Parbo? Dati atawan dati agnagan 31 years old ni Carl Kevin Parbo, Idol Bernard. 31 years old Parbo. Taon na, Idol Bernard. Iti iti paway natiri iti agnagan Jenny Agustin Ragusante alias Titig. Nagtawan talabulog siyam adan telebin partner ken Maysa construction worker nga taga barangay 16 Kayubog, Sitio Pausi, Baway, Ilocos Norte. Ti ward of arrest ti nadakamat nga akusado ket na Parukat manibod mismo iti MCTC Baway, Corimao, Ilocos Norte ket rekomendaran iti piyansa nga 10,000 pesos gapo palang kati panaglabsing na iti Article 308 in relation to Article 09 iti revised penal code kas namendaran ti RA 10951 Idol Bernard. Kunati PNP ti nakamata taong kusado ket civil mutlang nga dasar iti korte nga nagtaudan ti ward of arrest para palang kalatoy panakurugin nga panakadengeg iti kaso ket sungbatanan iti korte iti nagpili nga reklamo kontra ken kuana nga boto plang labsing iti 10951. Kunati PNP kadag iti awat tang ward of arrest manibut iti korte sigsigod dami patungpal gabuta babaen ti informasyon kadag iti asset iti PNP alis tulay nga matilid iti adan ti kaskaso nga adda iti probinsya ti Ilocos Norte. Manmanulang da iti Ilias ward of arrest nga nabayagin Idol Bernard nga kasasawenda gabuta minsan dahil tigit pumano dito Ilocos Norte ngin babae matlang tintal operations sa alisto dapat lang nga matrace ti lokasyon dahil ito madaan ti kaso magdulunang iti gobyerno. So iti nagpatnag Idol Bernard ket may awan pa iti nayon nga naipadano nga report manipod karig iti police station iti entero nga probinsya ti Ilocos Norte barbaring peaceful iti detoy nga nagpatnag. Damag pala manipod mismo korpo ti Pulisya Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen. Maraming salamat Idol Dennis dito na nakamat report manipod pa lang iti Philippine National Police. IFM News. IFM News. Police Report.